Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр 1984 сыллаахха тутуллубут спортивнай саала биллэр гэрдэ. Онон кэлэр сылларга саҥа спорт эбийиэгэ тутулларын олохтоохтор кэтэһэллэр. Ол да буоллар билигин манна физкультура уруогун сэргэ Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатын иккис спортивнай секцията ыытыллар. Амма Абаҕатын спортивнай саалата тоҕус сылларга элбэх биллэр-көстөр спортсменнары иитэн-үөрэтэн таһаарбыта. Ол курдук мас тардыһыытын чаҕылхай спортсмена, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Платон Прокопьев оокко бухатыыр бу залга элбэхтэ эрчиллэн Амматын аатырдыбыта. 1984 сыллаахха тутуллубут спортивнай саала билигин биллэ эргэрэн, хаарбах туруктаахтарга киирсэр. Кыстыкка бэлэмнэнэммит, бэйэбит нэһилиэнньэ онно бу спортзал үлэһиттэрэ бары көхтөөхтүк кыттан отоплениетын ырастаабыппыт. Уонна утеплениеҕа нэһилиэнньэ бэйэтэ ороҕо пена атлаһан, ким пахлялаах, таҥастаах кэлэн конопаркаҕа күүстээх үлэ буолбута. Быйыл хардары кыстаабыт киһи. Өрөмүөн күүһүнэн турар спортивнай саалаҕа күн бүгүн физкультура уруоктара ыытыллаллар. Итиэннэ Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатын көҥүл тустууга, волейболга секциялара буолаллар. Ону таһынан нэһилиэнньэ эмиэ дьарыктанар буолла. Манна ыччаттар кэлэн дьарыктаналлар. Оннуттан былырыыҥҥаттан «Здоровый наследие» диэн республиканскай проекка киирэммит кытта сылдьабыт. Онно бу Оттон массовай спорт массовай көрүҥнэрин өйөөннөр мэтээл грамота биэрэллэр, кубок биэрэллэр, оннуттан информационнай сүбэ-ама биэрэллэр була специалистар. Инньэ гынан нэһилиэккэ холобура спордунан дьарыктаныы, массовай спорт киинигэр холобура болҕомто ууруллар диэххэ наада. Абаҕа оҕолоро спорка ситиһиилэрэ үгүс. Маныаха үрдүкү сүһүөх кылаас оҕолоро үөрэнэр сылларбытыгар саҥа саал тутулла охсор эбитэ буоллар дэһэллэр. Оҕолор бары волейболтарын баараллар, мас тардыахтарын баараллар, сүрүөхтэрин баараллар, тустуохтарын баараллар. Элбэх. Биһиги аны оҕолор Абаҕа орто оскуоланы үөрэнээччилэрэ олус көтөбүт, хаҥас дьылаба буоларын. Ол залга бары да сылдьа этибит, спортунан дьарыктана этибит. Элбэх оҕо волейболу, футболу кириэхтэрэ этэ. Саҥа саал тутуллар сирэ бэлэмнэнэн, буорунан кутуллан турар. Салгыы саал тутуутун ыытарга үп-харчы быһаарсаллар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.